Amazina yanje nitwa Ernest Nibigira, benshi banzi ku izina rya Hamu Hamu. Benshi cane sanzwe ndi umujene, mperuka gukwiza imyaka 30, nkaba ndi umwe mu ba entrepreneur kandi novuga ko ndi umwe mu bamiliyonere bo mu gihugu c'u Burundi. Kuri kaminuza ntarayitangira nari nsanzwe ndi umu maître cuisinier, mugabo inyuma yaho naciye nkurikirana igisata c'ubuganga, nutrition et diététique mu Kirundi, ni umuganga w'umuhinga mu bijanye n'ivy'imfungurwa, ashobora kuvura no gukinga indwara akoresheje imfungurwa. Ubu tuvugana ndi umwe mu bitoje nk'umushingamateka yigenga muri iyi ntara yacu ya Bujumbura. Mu nkundire rero mu mwanya muto ndababwire impamvu yasunikiye kwitoza n'ico ngamije ku Burundi. Vy'ukuri ni gake mu gihugu cacu abajene, abasore bagifite imyaka 30 bashobora kwitoza muri aya mabanga, mugabo twebwe umutima n'Imana byaradusunitse ku kugira twitoze muri iki gisata c'abashingamateka. Mugabo ico umutima wacu wifuza n'ico Imana yadusunikira gukora ni ibi mu ncamake. Nsanzwe ndi umuganga nk'uko mwavyumvise, je fais nutrition et diététique. Mu mbono yacu igihugu gifise yo mu 2040 n'2060, nk'umujene w'umu entrepreneur w'umuganga nabonye hari byinshi no contribuer canke noterera, bikaba vyiza ndabiterereye nshoboye kwitoza mu nama nshingamateka, kuko niho bavugira abanyagihugu. Ica mbere naragiye ahantu ndaraba igihugu cacu gishira amahera imiliyaridi 40 buri mwaka, canke akarenga canke kabura make buri mwaka ku miti duhawe n'abazungu. Mugabo narabonye strategy uburyo twoshobora kuyaredwiza mbere bigashika no ku miliyoni no ku miliyaridi 10 gusa, imiliyaridi 30 tukazikura ko zikubaka igihugu cacu c'u Burundi. Mu buryo ngire ince mvuga mu mwanya. Ikindi, Abarundi turafise ibyiza mugabo tutashobora gutahura kuko tutavyigishijwe. Nk'umuganga w'umuhinga mu bijanye n'ivy'imfungurwa, imfungurwa dufise mu Burundi nubwo hariho abashobora kurara ubusa, mugabo hari imfungurwa nziza kandi nzima zishobora gufasha Abarundi kubakingira indwara no kubavura indwara. Mbere OMS, Organisation Mondiale de la Santé, hari igitabo banditse bavuga ko ibice 98% tugwara tugapfa kandi ari imfungurwa nabi dufunguye. Mu gihe umuntu yoshobora gufungura neza ibyo bice byose bigahera. Mbere bagira ko bavuga yuko n'umuntu ashobora kunywa amazi neza mugabo bikamukingira ingwara ibice 85%. Bisigura ko ingwara nyinshi mubona ni ugufungura nabi, ni ukutamenya ibyo dufungura, mbere ni nukunwa amazi nabi canke ni ugukora ubuzima bwacu budahinduka. Ibyo rero ndi umwe mu bahinga atari abavyize gusa no mu bashakashatsi. Twarabonye neza turashobora kuvura ingwara zigiye zitandukana, mbere Muganga zishobora kunanira imiti y'abazungu. Ndatanga uburorero bumwe bumwe. Ukoresheje imfungurwa zacu zizimbutse n'umuntu wa ruguru ashobora gushikira, urashobora kwivura diabète igihe itararengana ku rugero tuvuga, urayivura igakira burundu, bikaba biheze. Kandi umuntu arashobora kwivura na za hypertension zigashobora gukira igihe zitarashika ku rugero rutari rwiza. Ibyo ni imfungurwa zacu z'Uburundi zibikora, kuko turacafise isi nziza. Ibyo bigatuma rero ya mahera ashobora kugabanuka. Icya kabiri, imfungurwa zacu zirashobora kudukinga ingwara. Ingwara nyinshi tugwara nuko tuba twafunguye nabi, cyangwa tukagira imfungurwa ntituzifungure. Kandi ibyo abanyagihugu benshi niko babayeho, niyo habitude yabo, cyangwa niko basanzwe babaho minsi yose. None gahamu nk'umushinga amateka, abo banyagihugu wobafasha iki? Ijambo ry'Imana ritubwira ngo bazohinduka gute mutabasiguriye? Ikosa ntiriri ku banyagihugu, riri kuri twebwe dusanzwe turi abahinga babyo tutabyigisha. Ikosa ntiriri ku banyagihugu, ahubwo ni igihugu cokoroganiza uburyo gishikira ba banyagihugu, kikabakorera iki? Kikabereka agaciro k'imfungurwa bafise, uburyo zishobora kubavura no kubakingira ingwara, mbere bakagira ko babereka n'uburyo bashobora kuzitegura. Kuko hari Abarundi benshi bafungura imfungurwa nabi, bagata ibyari bikenewe. Aha notanga nk'akarorero gatoya: igihugu c'u Burundi kiri mu bihugu bifise abantu bagwaye amaso cyane ku rugero rwo hejuru, mugabo turashobora kwikingira amaso no kuyavura ukoresheje ingaburo zacu nk'ikaroti n'ibindi ntagenda dondagura. Mugabo abanyagihugu bafungura nabi izo karoti, abandi ntibazifungura, ahubwo bazidandaza ku bantu bifise. Kandi hari igihe ikaroti ziba zizimbutse ku rugero rwo hasi gusumba no mu bindi bihugu byose, mugabo ingorane zihaba ntibigishijwe bafungura ikaroti gute. Bamwe usanga bataye ama nutriments tuba dukeneye, abandi ugasanga barazitetse umwanya atari wo, za ngwara z'amaso zikabafata. Mu gihe muzi ko abantu benshi bagwaye amaso kandi bagahonereza amatungo yabo kwa muganga, kandi basimba za mfungurwa zari kubavura. Ibyo rero nk'umuhinga mu by'imfungurwa, nk'umuganga abijejwe, ndabona ko nkwiye gufata iya mbere kukugira mfatanye n'igihugu mu gushikira Abarundi bose, tubisigurira uburyo bashobora gufungura imfungurwa. Barafise imfungurwa, abategetsi bacu barabikoze neza, ivyamwa byinshi barabituteresha tukabikunda. Nk'akarorero, icamwa c'amavoka gishobora gukinga amakanseri ibice byinshi bishika ku 70%. Mugabo ndababazwa n'Abarundi ntibabifungura nyako, kuko barafungura ivoka bakitera urubuto. Mu kiganga, nutritionnellement parlant, nk'umuganga w'umuhinga mu by'imfungurwa, urubuto nibwo rwuzuyemo bya bindi bikinga za ngwara bikanazivura, kandi ruraryoshe iyo ruteguriwe n'abahinga. Ibyo rero kubyigisha abanyagihugu mbona ko ari inshingano zanje, mbere hamwe no twokoroherezwa tukaba mu nama nshingamateka, byodufasirita, byotworohereza cyane gushika kuri iyo ntumbero. Umugambi narawutangiye nk'umurongozi w'ishyirahamwe Hamzi Harvest. Murabona ko dushobora gusohora abanyeshuri bashika ku 400 buri mezi 3, bazi byinshi, babashingiye intahe. Hari benshi banshingira intahe ati ntitukigwara, ariko kubera imfungurwa. None ibi birakenewe rero mu Barundi bose, atarababa Bujumbura gusa, ariko. Mu gihugu cose, nk'umuganga w'umuhinga mu bijanye n'ivy'imfungurwa, numva umutima wanje warangoberereye kwitoza mu bashinga amateka. Abanyagihugu benshi ntibabitahura. Twitoza kukugira dushigikire igihugu cacu. Ndakunda uburyo abitoze ku giti cabo dukundana. Mbera benshi barabatumire na ba Mukombozi n'abandi bose turi kumwe, turashigikirana. Abanyagihugu bakwiye kumva ko dushaka iterambere ryabo. Nibumva ivyumviro byacu ari vyiza, bakadushigikira kukugira tubishikane kure. Hari ikindi camotivye cane kijanye n'ibintu vyo kwiteza imbere. Mu kwidondora, nababwiye, Abarundi baranka kuvuga aho bageze. Mugabo jewe nababwiye ko ndi umwe mu bamiliyoneri b'ugwaruka, mugabo nabikuye mu nguvu zanje no mu bwenge no mu kwiteza imbere. Nta bu escroc, nta busuma ndibaza umuntu n'umwe arambonamo, kiretse ubwenge aribwo nshaka guha n'abanyagihugu. Nk'aba benshi, ibihugu byinshi bibonye ugwaruka ari abashomeri barabiryoherwa, kuko abo nyene nibo bakora mu iterambere. Mugabo twebwe abajene, ugwaruka rubona ko umenga rurindiriye guhabwa akazi na leta. Mugonda bakurira inkoni ku gishize, leta ntabwo ifise devoir yo kwigisha umuntu ikimuha akazi, ahubwo ifise devoir yo kumuha ubumenyi, mubwo ubwo bumenyi akabubyaza umusaruro. Mu nkundire ndababwire bino: umunyagihugu wese hari igihe yiyumvira yuko aya makaro mubona muhagazeko adakoze abazungu bidashoboka. Umunyagihugu biramugora gutahura yuko n'aya ma gâteaux abona ko azokorekerwa mu bihugu byo hanze. Mugabo akabona kandi yuko iyi mivinyu mwihereza umenga namananiza cane, ariko si amananiza. Ndababwije ukuri, turashobora kwigisha umuntu agashobora guhingura umuvinyu, agashobora guhingura Omo, agashobora guhingura amakaro mu mwanya muto cyane. Ibyo turabitanga mu rukundo. Twararavye vyogarukira hehe tubitanga Uburundi bwose butabizi. Mugabo turagira ati turakwiye kubiha Abarundi bose mu rukundo no mu munezero. Abarundi twokundana, tugatanga ibyo tuzi, twotera imbere. Ndababaza namwe, umuntu azomenya gukora gâteau gute mutabimusiguriye, mutabimwigishije? Umuntu azomenya ko amakaro bayakora gute atabisiguriye? Umuntu azomenya ko gukora imivinyu n'ibindi bitandukanye gute tutabimwigishije? Ikosa rifise twebwe abahinga muri byo tutabitanga. Mugabo umujene nka Hamu agoberewe n'Imana, asa umutima w'urukundo ku banyagihugu, yaragize ati reka atangire kubyigisha. Murabona ikivinda giteje kure. Mugabo mbabazwa, umutima wanje urakomereka ku buryo bidashikira Uburundi bwose. Ndagira ati biragahera, nkwiye kwitoza mu bashinga amateka kukugira bino ndonke akaryo ko kubiha benshi, ndonke n'akaryo ko kubishira mu nama nshinga amateka, kukugira igihugu cacu gishobore gushika kuri ya mbona kazoza yo muri 2040 na 2060, igihugu giteye imbere. Norangiza ndababwira yuko bitazokunda na gatoya ko igihugu cotera imbere abahinga mu bintu badashoboye kwiga no kwigisha abandi. Nyemba jewe narateye imbere cyangwa ndiko ndatera imbere, ni byiza ko dusunika. Uri karatera imbere ashobora kuzamura n'abandi. Mugabo ndababazwa n'abajene n'abantu bakuze bashobora kuba abahinga mu bintu, bakumva ko kubiha abanyagihugu ari intambara mu mitima yabo. Ibyo ntibyotuma dushika ku ntumbero yacu. Ariko munamenye uku ko ata gihugu kizotera imbere mu gihe amagara yacu agenda nabi. Nyembura umu diabétique uzoshobora gukora akazi ka leta canke kiwawe, mugabo nabi, kuko amagara yawe arahungabanye. Igihugu nticoshobora gutera imbere mu gihe gishobora. gutanga imiliyaridi zishika 40 mu miti, kandi twebwe ubwacu twoshobora kwivura n'imfungurwa ziwacu kandi zitazimvye. Muri rusange abantu dukwiye kujijuka, tugakunda amagara yacu, tugakunda n'iterambere. Iri terambere tuvuga ntirizova mu gusegerereza, ariko rizova mu bikorwa byacu. Muri make nashimye kuvuga kuri izo ngingo zibiri uno munsi, ariko hazoba ikindi gihe cyo gutanga imigambi twisanzuye, aho abanyagihugu bose bazumviriza ibyacu. Murakoze, Imana ibahezagire.